Yog kho siab lawm. Qhov no mas tej zaum yeej luaj me ntsis li no xwb. Kho siab khuav xwb kwv tij Hmoob, lub neej no ib leeg taug kev cua nplawm ntws mas ob hnub no rov qab no heev li lawm. Tuaj mus teb ces, taug kev mus teb ces tej qab kev qaum kev no ces tsuas pom tshav nyuj xwb, tej no saum no los tshav nyuj xwb, los rau phab tim no los tseem yog lawv tseem yog muab luaj tshav nyuj thiab. Tsis yooj yim kiag. Hmoob no ua teb mas ua tiag tiag li na. Nyob pem roob no sab tim no los tshav nyuj, nram qab ke no los tshav nyuj lawm xwb thiab, laj kab nkhaus nkoos tej no xwb. Qhov no yog teb qhiav, qhov no tej zaum lawv tsis khawb lawm. Qhov tom no lawv khawb tag, tshuav qhov no tsis tau khawb. No tej zaum yuav tseg ua noob vom los yog yuav npaj cog xyoo tshiab no. Rau no tsis yooj yim kiag. Taug kev ces lub caij no ces ib co twb luaj tej cov xub luaj, ces tej twb daj tag li no twb yog npaj hlawv lawm xwb. Tiam tshuav cov tsis tau luaj ces ho twb tsis tau mus npaj luaj li, ho cov luaj los yeej luaj li ob peb hnub no. Kho siab khuav xwb, nyob pem toj siab no. Yog leej twg ho xav pom lub neej nyob toj siab ua liaj kev ua noj ua haus los kev khwv noj khwv haus nyob rau yav toj siab hauv sab no los kuj ho caum kuv mus saib thiab seb ho zoo li cas kuv ho mam thaij peb saib thiab. Los mus rau nram no ces yeej tshav nyuj xwb thiab. Nyuj tseem nyob puag tod thiab. Saum no tswb nyuj nrov xwb, lub caij no ces qhuav tag li lawm, lam tso ob tug nyuj rau no. Cov no yog Hmoob li xwb, sawv daws mam saib, sawv daws nrog kuv mus saib seb zoo li cas. No li no xwb. Peb teb chaws no ces hais txog kev no ces yeej tseem no tag kev no, thaum no twb yog caij luaj teb lawm. Lawv yog fuab cua no no tas teb tas chaw li. Lawv mus rau, tseem tuaj mus teb no los tab sis tseem hnav tsho loj xwb. Es rawv kawm tab sis tseem hnav tsho loj xwb. Txoj kev khwv noj khwv haus nyob pem toj siab no ces yus tsuas mus ib leeg no xwb, tsheb los kuj tuaj mus liaj mus teb xwb, yog tsis caij tsheb thiab. No ces tuaj tsis tau txog teb thiab, mus tsis tau txog teb thiab, tej ntug kev no ces yog tshav nyuj nkaus xwb. Tshav nyuj thiab hav teb pob kws xwb. Tej no no ces lawv twb muab luaj me ntsis lawm, lawv muab hlawv, lawv muab luaj me ntsis lawm ces lawv muab hlawv tag ces ho npaj tos zaub hlav ces rov qab cav nyuj rau xwb, twb pib hlav zaws. Tsis tau los ib kob nag no, tsis tau los ib kob nag li. Thiaj tsis hlav xwb, yog los kiag kob nag thiaj ua hlav tsheej no thiab, tiam sis tsis tau los nag li ces thiaj tsis hlav. Yog kho siab xwb, tej pob kws xwb tim no. Tej pob kws xwb, sab tim no ces yog tej pob kws lawm. Hmoob txoj cooj qaib luaj tsev tib si qhav tim no. Li tej pob kws sab tim no. Mus twb mus nram txog nram ho thaij peb saib na. Tuaj txog ntua ntawm qhov no Hmoob tej pob kws nkaus xwb tej no. Qhov no yog ob tswm thiab. Tej pob kws nkaus xwb. Yeej nyuag qhov ntau tsawv thiab. Cov no yog peb li luj tsis tau tas no. No ces tuaj luj qhov no, tshuav ib puas tawm hnab, yuav txog ob puas hnab. Tej pob kws nkaus xwb, xyoo no ces npaj siab tsis caum kuv, thaum twg lawv cog pob kws ntsuab xiab tej no. Mas rov qab yees saib rau ib thaj nyob pem no muaj ib tswv thiab. Tej pob kws nkaus xwb. Pem no ntshe tshuav ntau teb pem no. Kho siab khuav xwb.